Kembali balik. pèso. Oh, ya Allah. Iyâ, lima nyola. Kok tampèlèng tolon? Iyâ. Iyâ. Cakep, iyâ. Tulangan penyakit kecolan. Bangsat lah. Di siapa itu, Mang? Di mana? Di lagi. Tambah. Pedang ngerap gubung gitu. Ada. Ada ya? Dro. Dro ya? Apa? Ayo. Iya, sè katapang, sè Ayo, ya, anu, sè ya. Jadi canggih urun nak kapala belu. Iya, nyawa. Kena kedua. Ora rajin gondrong ya. Sedikit lah, rajin dikit. Lah, kabecek sebenarnya. Aku ngerap kan bener ya. Iya, udah soalnya aku apa? Anu masuk gitu. Anu saya lah, aku lagi bincang kok. Saya lagi bincang, saya lagi nolak kok, nak, cuma bul kok. Bego, bego, Ki. Lagi butuh kaget aja.